Shukran, nɔmɔnɔ ɛ lär mi gɔaa mi ya kam kɔn, ya pär wädit kä ŋa wur mi yal Dɛŋ Köt. So wa nyamɔ nɛnɛ kä sur mɔn tämɛ nyamä mi wa jɛn ceitan. Wa jɛn näk ɛ naath. Ɛ tuɔk kä Congo. Mɛ ya käp ɛ kumɛ Congo. Mɛ yɛ käp wa dee waŋ. So mɛ wa dee waŋ cɛ disappear jiɛn cɛ wä because jɛn a demon. Ŋuɔ̱n mi yɛ kɛn nɔ wa yɛ bä jɔc kä city mi cɔal Dungu. Mɛ jiɛn mɛ yaŋ a yɛn kumɛ jɛn a kä Dungu. Cɛ ben city mi thiek kɛ South Sudan lɔr nyɔl a Yambio. Wa mi ŋuɔ̱n nɔ tämɛ. Cakɛ lɔŋ dhir ben South Sudan. Kä yɛn Junubin diaal ti liŋ kä online. Bia liŋ a yɛn wä kɔn wuni tanɛ kɛ mushakil ko nhanɔ bi män alɔŋ. Ko wan cieŋ mi yɛ kɛn wa mi wee cup duelu wa jɛn wan ci duel yɛ gä wa nyɛn akär tekä du. Bɛ ji̱ cam. Cam cin ku diaal kä cam cuenydu kä cam tin diaal ti ji̱ run mi na kulɛ ba ko ŋu ya ji̱ iliw. So kä yɛn Nuɔri diaal. Mɔni in ath Junubin tin kɔ̱kiɛn. Ni ɣɔrɔ dun kä jɛn nyamɔ because jɛn cieŋ wä bɛ yi. Ko ŋu jɛn cieŋ wä bɛ yi. Bi liw. Ɛn ta̱a̱ mi yɛ kɛn nɔ ɛ warning kä yɛn ɛ diaal ti tekɛ nath, Youth Cultural Forum. Mɔni ji̱n kuäärä Dɛŋ Nhial Cök bä bi nyɛ lön ɛ kɔn diaal ko mi tekɛ case mi yɛ kɛn nɔ mi yi.